Austatud eesistuja! Head kolleegid! Ma võiks isegi olla täiesti nõus või ma isegi olen nõus Õnne Pillakuga, eelkõnelejaga, kes ütles, et pensionitõus on hea. Loomulikult on hea. Suurepärane. Selles ei ole kahtlustki. Aga alles vähem kui nädal aega tagasi, 6 päeva tagasi, me siin samas saalis vaidlesime selle põhiküsimuse üle. Millal seda teha? Me kuulsime, et pension tõuseb tänu sellele 1,% Eelmise aasta inflatsioon oli 12%. Selle aasta inflatsioon võib tulla oluliselt suuremgi veel. Ja siis me räägime sellest, et see 20 senti me, või eurot me paneme järgmine aasta pensionile juurde. Ja opositsioonist tulnud ettepanek hääletati siin eelmine nädal üksmeelselt koalitsiooni poolt maha. Nüüd, kui sellel 20 eurol veel on mingisugune väärtus, aasta pärast tal pole mingit väärtust. Aga ilmselt loodate seda, et te saate inimesed lihtsalt ära lollitada, enne valimisi anda neile see 20 eurot pihku, et siis tulevad hääled. Ja neid põhjendusi ju me ei kuulnud mitte ühtegi normaalselt asjalikku põhjendust. Räägiti sellest, et koalitsioon on lihtsalt niimoodi kokku leppinud. Ja koalitsiooni lepet tehes me ju ei teadnud, et meil tuleb selline inflatsioon ja selline tohutu hinna tõus. Ei teadnud, jah, tõepoolest, olen nõus. Aga täna ma usun, et isegi koalitsiooniseas ei ole mitte ühtegi sellist saadikut, kes ei teaks seda. Ja kes ei teaks seda, et inimestel on täna seda abi vaja, täna seda raha vaja. Aga te ei hooli lihtsalt sellest. Te ei ajate ikkagi oma mingisugust täiesti arusaamatud, arulagedat joont. Ja seda me näeme ju ka kõikides teistes küsimustes, kus tegelikult rahva hädad, mis täna on, need on hädad, milles meie rahvas vaevleb. See ei huvita. Peas, et saaks linnukese kuskile kirja. Ja pensionärid pidid ju meil olema kõik hästi turvatud ja saavad igalt poolt abi. Ja nii tuleb ju indekseerimine ja mis iganes, tead sa, kellegil polegi seda vaja ja keegi ei hooli. Aga teate, ma panin oma selle eelmise nädala kõne Facebooki. Ja täna on seda vaadatud ligi 100 000 korda. 100 000 korda. Järelikult on olukord risti teissugune. Järelikult just see ongi, mis meie inimesi liigutab, mida neil vaja on, sest muidu nad ei vaataks ju seda. Aga noh, jah, mis teha? Koalitsiooni ju see ei huvita, et inimestel on häda käes täna ja see, mis aasta pärast pudistatakse, et sellel ei ole enam mingisugust väärtust. Aga nii nagu eelkõneleja avaldas lootust, et me kõik hääletame selle poolt, loomulikult me hääletame selle poolt, aga me hääletame sügava nördimusega, sügava häbitundega reformi ja Keskerakonna tegevuse suhtes, sest see pensionitõus oleks pidanud olema juba selle aasta algusest tagasi ulatuvalt. Nii et ma loodan, et maa ei neela teid ja et te suudate oma häbi alla neelata ja edasi elada, kuigi ma kujutan ette, et ühel normaalsel inimesel, moraalsel ja eetilisel inimesel oleks see ülimalt raske, aga mõnel on see vist väga kerge, nii et olgu teil siis kerge, aga muu elu me teeme teil ikka raskeks, sest meie hoolime inimestest. Aitäh!